Sæl, ég Óli og kom inn í Kvosina í febrúar 2009 með Hilmi. Mér hlýtur nú að fara eitthvað aftur í allavega klæðaburði, órakaður og með skurð í andlitinu. En ástæðan fyrir að ég kom ekki inn var sú að ég stofnaði þetta fyrirtæki í samstarfi með 3 læknum, 2 tölfræðingum og fyrir allavega annarkvort að tróða mér inn í hálofti á Landspítalanum eða ég fengi tækifæri á að finna skrifstofu sjálfur. Og það vildi svo til að þetta var akkúrat opnað á sama tíma. En fyrirtæki okkar er hugbúnaðarfyrirtæki sem þróar heilbrigðislausnir, lausnir fyrir heilbrigðiskerfi í rafrænum sjúkraskráir út allan heim. Og það er mjög mikilvægt eins og Hilmir var að segja með þessar viljayfirlýsingar að undirbúa sig fyrir fjárfesta er í rauninni bara eins og útbúa gott CV fyrirtækisins. Og það sem við gerðum að við tókum alla þá aðila sem við vorum í einhvers konar samstarfi við, til dæmis íslensk yfirvöld og yfirvöldi Sádi Arabíu og aðra, og við létum alla skrifa undir viljayfirlýsingu sem sagði að í framtíðinni munum við mögulega kaupa kerfi að okkur. En fyrstu 3 árin rákum við fyrirtæki okkar alfarið á styrkjum frá Tækniþróunarsjóð, Landspítalanum, Háskóla Íslands, NMI, átak til atvinnusköpunar og vorum komin á þann punkt þegar við fórum að leita fjárfesta að fyrsta varan okkar var alveg tilbúin. Við vorum búnir að hefja akademiska markaðssetningu, þá ég við ráðstefnur og annað sem við vorum að kynna fyrir opinion leaders út allan heim til að fá þeirra vilyrði fyrir þessu. Og sem og að hefja markaðssetningu, commercial markaðssetningu fyrir clinics, private spítala og annað í Bandaríkjunum og í Miðausturlöndum. Og okkur fannst kominn tími til að leita að aðilum til þess að koma með peninginn og sem gætu haft eitthvað input í fyrirtækið. Og þetta gerist núna í rauninni bara í byrjun árs. Endilega spyrjið með hafið ykkur spurningar, þeir eru eflaust komin á mismunandi stað með þetta, þeir eru mörg að velta ákveðnum hlutum fyrir ykkur, þannig bara endilega, ég ætla rauninni bara að segja okkar sögu og ef þið hafið ykkur spurningur það þá bara skjótið. Við fundum fyrst með Nýsköpunarsjóði atvinnulífsins og öðrum einstaklingum. Það sem er kannski helsti munurinn sem mér fannst á Nýsköpunarsjóði atvinnulífsins og fjárfestum, eða englum, ég reynir nú forðast að kalla þetta engla, ég veit ekki af hverju, er sá að Nýsköpunarsjóður vill verkefni sem eru komin lengra á veg. Englar eru tilbúin að vissulega taka meira áhættu, en í rauninni var verkefnið, þeir sögðu við okkur, okkur finnst þið ekki vera komin nógu langt, þeir eru ekki byrjaðar að selja þetta og þeir eru ekki alveg vissir hvernig þið getið selt þetta og þótt við vorum að útskýra fyrir, ég veit ekki hvort þið hafi ekki skilað það ekki. Þannig að við rauninni svolítið hættum að fókusa á þá og fórum að leita að fjárfestum bara í gegnum okkar sambönd. Og ég veit ekki, mér finnst jafn líklegt að hitta fjárfestir, á einhvern seed forum eins og bara á BF5. Þið geti farið út á einhvern skemmtistaður og tala við fólk og reykjast á manneskju sem er með pening, sem langar til að gera eitthvað með okkur eða fyrir samstarf með okkur eða eitthvað þannig. Þannig að við byrjum svolítið aktífli á því. Fyrirtækið okkar er samsett mikið af akademísku liði. Þetta eru aðalega læknar, starffræðingar og þannig og ég er eini viðskiptamenntaði aðilinn í fyrirtækinu. Þannig að við vorum svolítið á sikkurum pól hvernig við áttum að gera þetta en fundum síðan aðila sem er akademíker en businessmaður og fórum á fundi með honum og þetta voru alls held ég einhverjir 4 fundir sem við áttum með honum þangað til hann committaði inn í fyrirtækið og yfir 3 mánaða period. Það sem hann óskaði eftir yfir þetta period var að sjálfsögðu viðskiptaáætlunin, hann vildi prófíl starfsmanna allra, að hann vildi vita hver framtíðarsýnin okkar var og síðan bað hann okkur að gera því ógerlega að það að vera með þetta fyrirtækið. Og við vorum ekki konum með tekjur á þeim tíma. Það var ekkert fyrirtæki á markaði sem gat endurspeglað okkar betu sem þarf til þess að reikna út verðmætið á fyrirtækinu. En við gerðum það samt og ég ætlaði kannski aðeins að fara í það hvernig við gerðum það. Ef það skildi geta hjálpað ykkur einhvern veg, þá endilega spurðið út í þetta, en ég er engin snillingur með þetta.
Vandamálið einfaldlega að það erfitt að verðmeta fyrirtæki sem eru ekki með þessa eiginleika, annarkvort þú eru komin með tekjur eða eru með betun á hreinu. Og það er svolítið sem ég að skynja í dag hjá fyrirtækjum aðallega erlendis sem eru að fara í svona round one investments að þeir eru að taka svona alternative leið í þessu þar sem þeir hreinlega sleppa því að verðmeta og gefa englinum svona convertible, eða engilli gefur þeim convertible loan í staðinn fyrir fjárfestingu og mér finnst þetta mjög sniðuleg þess vegna er ég að segja þetta. Þar sem að hann kemur inn, lætur ykkur hafa ykkur ákveðna upphæð sem þið semjið og á þann rétt þegar þið farið í round 2 investment eins og Hilmir gerði með að fara frá Englum yfir til Eyrir að þá fara hann að breyta sinni eign eða láninu sem hann lét ykkur fá yfir í hlutafé. Og þetta er í rauninni ekkert flóknara það, en þetta er mjög beneficial fyrir báða aðila og endilega kynna ykkur þetta betur. En fjárfestingin sem við fengum inn til okkar var frá svona bankamanni og þetta voru okkur 10 milljónir sem við fengum inn til 3 ára sem greiðist yfir 3 ár. Og við þurftum að gefa út 75.000 nýja hluti í fyrirtækinu. Við áttum einhverja hluti inni fyrir. Verðmæti sjálft kom út að 1,2 milljörðum króna. Samkvæmt svona reikningslíkani sem við settum upp. En að sjálfsögðu var raunvirði fyrirtækisins miklu lægra. Við myndum aldrei fá, mér finnst það mjög ólíklegt, ég veit ekki kannski að Jón getur svaraði Pétur sem er fjármálastjóri ennum með þetta. En það er ólíklegt að fyrsti fjárfesting kom inn á ykkar verðmæti á fyrirtækinu. Þetta er yfirleitt mjög dýrt fjármagn sem maður er að fá inn. Og ég tel að við höfum sloppið svona alveg ágætlega þar. Ég held að sé ekki óalgengt. Ég veit til dæmis eitt fyrirtæki út í bæ sem var hérna inni sem tók, 60 milljónir inn eða 70 milljónir inn fyrir 40–50%. Og þú veist, það er bara mjög dýrt. Ég myndi reyna að forðast það bara eins og heitan eldinn sko. Það sem við notuðum til þess að gera þetta verðmæt, við áætluðum tekjuflæði, við vorum ekki með neina betu og við gerum spektrum yfir ávöxtunarkröfunar. Við gáfum margvíslegar ávöxtunarkröfur sem þýðir einfaldlega það að hann gat séð hann gat metið sjálfur hversu mikil áhætta það var í fyrirtækinu og séð út verðmæti út frá því. Liðirnir sem hann leit helst á að sjálfsögðu vörurnar okkar, hvar við ætlum að selja það og til hverra. Optos, þessi hérna aðili, private aðili og þetta hérna yfirvöld. Við vildum hafa báða þarna inn og þetta var bæði líklegt. Hérna fer þetta út, tókum þetta 15 ár fram í tíman. Og sjálfsögðu viltu hafa tekjurnar, EBITDA, NOPAT sem er Net Operating Profits After Tax. Þeir skoðuðu það mikið og sjálfsögðu núvirðinguna og síðan rekstrarvirðið sem kom út í 1,2 milljónir með 50% ávöxtunarkröfu. Ykkur er velkomið að fá þetta hjá mér eða viljið fá eitthvað svona yfirleitt. Þetta er rauninni template sem ég bjó til með vinum mínum sem vinna í Landsbankanum og hafa ekkert að gera. Og það er þetta að fylla inn í þetta og leika sig aðeins með þetta, en þetta hjálpaði okkur mikið. Þetta allavega sýndi fjárfestunum að við höfum eitthvað vita á því sem við erum að gera og við getum sett eitthvað price tag á fyrirtæki þrátt fyrir þeir sem ekki komið með tekjur og vitum allir hvað beta er. En við fórum að undirbúa sjálfa fjárfestinguna og fjárfesturinn ákvað að taka sjálfur varasæti í stjórn og setja inn mann fyrir sína hönd. Og ég veit nú ekki hvort að það sé eitthvað svona típist fyrirkomulag en það hentaði okkur ágætlega. Það kom samt í minn hlut að sannfæra þessa akademika að það var að koma mjög svona heavyweight bankamaður inn í stjórn hjá okkur. Var það á persónulegum grunni eða með annar mann? Bankamaðurinn, var hann komið með eigin peninga? Nei, hann kom bara fyrir hönd fjárfestinsins, þeir eru bara vinir sko. Og það sem við vorum kannski svolítið happy með var einmitt að fá inn viðskiptamenntaða mann og það vantaði í fyrirtækinu. Ég get ekki einn verið að berjast alltaf á móti 10 akademingum sko, það var svolítið mikið hjá mér. En allavega við fórum að hefja samningsgerð við fjárfestan sem er bara eitt plagg sem kallast hluthafasamkomulag. Og við tókum fyrirmynd af því frá Nýsköpunarsjóði atvinnulífsins, trimmuðum það alveg niður en lentum samt í veseni með það. Og þegar á hólminn var komið, þegar við héldum að við vorum búin að samræma þetta allt á milli okkar og fjárfestisins
og setjast á fund, þá kemur upp ósamræmi milli hluthafa og stjórnar. Og ég held að fjárfestin ætlaði að labba út. Og ég roðnaði allavega mjög vandræðilegur, en þetta tók 3 vandræðilega hluthafafundi til að ná undirskrift. Þau voru mjög vandræðilegir. Og þetta var þá sem sagt að aðilar, við erum með Landspítala og Háskóla Íslands sem eru hluthafar í okkar fyrirtæki og þeir sem sagt höfðu ekki kynnt sér ákvæðin og höfðu ekki skilið hvað verið að tala og við vorum alltaf búin að senda öll gögnin út og þegar við áttum bara að mæta og skrifa undir þá þurfti að fara að breyta samþykktunum. Og þá þarf maður að kalla til alla aðra og þetta var tómt við þessu. En allavega þetta tókst á endunum og þess vegna ef þið eru að fara í þetta ferli þá mæli ég með því að öll samskipti séu bara fluent og reyna að hafa alla inn í því. Ég vissi aldrei hver ég átti að sísi inn í þessi mail. Á ég hafa þennan og ég taka þennan inn í þetta, hvað erum við að pæla hérna, má þess ekki vita þessu. Bara hafa alla. Ég komst að því undir endan að ef allir eru á sömu blaðsíðu, það vilja allir gera sama hlutin, þá hefur maður ekkert að fela. Það er búið að ákveða basic atriðin þegar við kemur að þennan búin. Búið að ákveða hversu mikið hlutafé hann fær fyrir ákveðið mikið pening. Þannig að þetta á ekki verið neitt vandamál, en þetta er það samt alltaf. Allavega held ég það. Já, eins og ég sagði, þá tókum við fyrirmynda af þessu hluthafasamkomuli frá Nýsköpunar- og atvinnulífsins. Þetta gengur framar samþykktum félagsins. Þetta gerir það og ég held að muni alltaf gera það, kannski ég geti svarað því betur. En í okkar tilfelli gerir það að það þarf að passa mjög mikið upp á ef það hefur verið gerður kaupréttarsamningur við einhverja starfsmenn að hann verið tekinn inn í þetta hluthafasamkomulag. Út af það sem gerist er að hlutafé fjárfestisins verður eins og svona eiginlega forgangshlutafé. Sem þýðir einfaldlega það ef að við ákveðum að selja fyrirtæki okkar, hann kemur til dæmis inn með 100 milljónir. Við ákveðum að selja fyrirtæki okkar fyrir 110 milljónir. Þá fær hann fyrstu 100 milljónina sína tilbaka. Og þetta er sjálfsögðu tímabundið til 4 ár fram í tíman, náttúrulega dettur út. En þetta bara brýtur upp á af alla kaupréttarsamninga og allt það sem hefur verið gert við fyrirtækin áður. Þannig við vorum að lenda í svona þannig misræmi á milli samþykkta, kaupréttarsamninga og hluthafasamkomulagsins. Og þetta tók svolítið tíma að ganga almennilega frá því. Hluthafasamkomulagið sjálft og þessi innkoma fjárfestisins hefur áhrif á allt í fyrirtækinu. Það þarf að breyta í hvernig skipaði stjórn hjá okkur, það þarf að breyta í hverjir skipaði stjórn, hversu mikil áhrif þeir hafa varðandi atkvæði og annað. Og þetta er allt tíma ákveðið fram í tíma samkvæmt einhverju tímaramma, sem er mjög mikilvægt að hafa. Það má aldrei gera þetta infinite. Að mínu mati þá er þetta að skapa alveg gríðarlegt vesen í framtíðin held ég. En þegar öllur kolt á botni þá kom þessi maður inn í fyrirtæki okkar með sinn stjórnarmann og þegar ég horfði tilbaka þá byrjaði að pæla það var aldrei neitt vesen á þeim. Þeir settust alltaf bara við borðið, þeir vildu bara gera vel, en það sem var vesen á var stjórn og hluthafar. Og það, eins og ég segi þetta, en ég glemdi nú að minnast á það, að það þarf að sjálfsögðu að útskýra fyrir öllu hlutum, þau kannski þekkja ekki nógu vel hvað gerist þegar verið að taka í nýtt hlutafé, að gefa út nýtt hlutafé, er að þeirra hlutur þynnist. Og við þurftum að brjóta það allt niður og sýna að og eftir kannski 10% þá var það kannski að fara niður 0,5%. En að sama skapi ertu að taka inn fjárfesta. Og fyrirtæki eins og okkar, við höfum aldrei tekið inn fjárfesta, við vorum aldrei á markaði neitt, sem því við vorum ekki verðpunkt á okkar hlutafé. Við vissum ekki hvað hlutafé var mikils virði. Þannig ef að ég var lítill starfsmaður í fyrirtækinu en ætti 5% og sem myndi fjárfestin kom inn, þá var allt í einu komið verðmat á minn hlut og að sjálfsögðu viltu það. Þannig að það selur flestum það að taka í nýja fjárfesta allt í einu átt að sjá því að hluturinn þinn er kannski komin upp í, ég veit það ekki, 15 milljónir. Þannig að það var svona skemmtilegt fyrir marga sem áttuðu sig ekki á því að allt í einu áttu sig að komin tala minn hlut, ná í pening. Og þá byrjaðu að spyrja veð í hlutunum og annað.
En ég ætla nú ekki að hafa þetta mikið lengra, ég ætla kannski að opna bara fyrir spurningar ef þeir eru að pæla eitthvað með til dæmis verðmatið eða annað, hvernig þetta er reiknað út. Vanalega svona með þessa verðmatsútreikninga að þá er sem sagt, þá ertu með betu eða ef þú ert ekki með einhverja fyrirliggjandi betu í ára getur þú tekið svipa fyrirtæki sem er á markaði og betan er í rauninni bara sem sagt betan er alltaf margfölduð af álagi, það ekki Jón, og álagi mismunur á markaðsvöxtum og raunvöxtum og sem sagt raunvextirinn er í rauninni svona riskfrí reitið sem eru bara vaxtakjör á ríkisskuldabréfum og Seðlabankanum. Einfaldasta myndina má segja að hún sé eiginlega svona veginn vísitala kostnaðar fjármagns. Já, akkurat. Já, allt of flókið. Já, þetta er einfaldlega, þetta er samt allt of flókið. Já, best bara að segja akkurat. Þú var einhvern að taka bara einfaldlega niðurstöðu sjóðstreymis í lóktíðanbyrjus og nú verður það. Já, við gerum það, sko. Sér það er partur af þessu, þá þarf þetta ekki að betu. Já, nákvæmlega. Þetta er peningar sem verða til lóktíðanbyrjus. Akkurat. Nú verður það með okkar ávöxtunarkröfu. Það er mjög einföld sem notuður oft í verðmatsfyrirtækjum. Ég baði mitt Jón fjármálastjóra sérstaklega að koma hérna með til að flækja þess hlutinni ef við þyrftum á að halda. En þetta er búið að vera frábært hérna hjá þér, Óli, og ákaflega athyglisvert að fara í gegnum þetta. En ef það er einhverja spurningar einmitt varðandi verðmat og þess háttar til Óla eða til Jóns, þá bara endilega. Já, mér langar að spyrja Óli hérna. Takk fyrir þetta var mjög flott. Þurftuð þið ekki að sækja ykkur aðstoð til þess að þeir fóru að nálgast fjárfesta eða ná peninga, þurftuð ekki að sækja ykkur aðstoð út upp og að semja og það sem gerðist var að með þetta blessaða hluthafasamkomulag það komið mitt hlutverk að trimma það niður eins mikið og ég gat taka út fullt af ákvæðum, þetta endaði í 13 ákvæðum og síðan tóku hluthafarnir þetta og þeir sendu þetta til sinna lögfræðinga. Það er sú aðstoð, þetta er náttúrulega gert af lögfræðingum til að byrja með, sem kostar, ég held að við sagt að það kostar eitthvað 6 milljónir að gera þetta samkomulag upphaflega. Og en síðan þarf það að láta, aðra lögfræðinga að fara yfir þessar breytingar sem við gerðum. Og það er svona, það kom í ljós að, ég veit ekki hvort að það er til jafnmörg álit eins og það eru til lögfræðingar en að vissu leyti þá voru þeir mjög óánægðir með þetta. Þeir sögðu þetta sem brýtur í bága við okkar rétt og því líkt. En þetta er í rauninni eina leiðin til að gera þetta og mér persónulega þegar ég var að lesa þetta yfir, þá fannst þetta sanngjarnt. Bæði gagnvart okkur og gagnvart þeim. Þegar hluthafi er að taka þessa áhættu sem hann er að gera með að koma inn í fjárfestir inn í svona lítið fyrirtæki, þá er hann er að taka áhættu sem á að gefa honum aukinn rétt. Það er þannig bara. Hann er ekki að fara að fjárfesta í vöru sem er að fara að gera milljarðamæringi á næstu 2 árunum. En að sama skapi höfum við eitthvað sem vinnur með okkur og það er umhverfið okkar í dag. Fjárfestar sem eiga peninga og það er alltaf sagt að það sé til nóga, en ég sé það nú samt ekkert alltaf á hverjum degi að það sé til nóga svona fólki sem er tilbúin að láta peningi í þetta, er að þeir hafa engan annan stað til að láta peningarna svona vissu leyti. Ekki við vilja fá möguleika á einhverju skemmtilegri ávöxtun. Þannig að við erum góður kostur í dag að mínum mati, varðandi það að geta boðið fjárfestum að koma inn í fyrirtæki fyrir svona jafnréttiskjör og á meðal dýru verði. Það meikar ekkert sens fyrir mig að vera að selja hlutafé sitt svo dýrt að það tapa líka við yfiráðum í fyrirtækinu strax, eða ég tala nú ekki um 40%, 30%, 35% mjög mikið. En hvað fóruð þið inn á? Þið voru með 60-70 milljónir, hvað tókuð þið mikið prósent af þessi hlutafé? Það tóku 20% í fyrirtækinu. Leið og þið eruð í rauninni að verðleggja einhvern hluta af fyrirtækinu, þá eruð þið að verðleggja fyrirtækið allt. Þið þurfið alltaf að hafa það í huga. En það líka að hafa í huga í rauninni á hvaða tímapunkti best er að selja. Og það er mjög mikilvægt í rauninni að reyna að gera sem mest sjálf fyrir styrki og þess háttar til þess að geta kannski selt síðan á hærra verði þegar þar að kemur. Þá er þið komið lengra með fyrirtækið. En sumir þurfa samt sem áður bara fjármagn fyrr
En þetta alltaf spurning og það skiptir alveg gríðarlega miklu máli þegar upp staðið á hvaða tímapunkt selt. Og annar punktur í þessu þú spurningin hvernig fjárfesta maður á að taka inn í fyrirtækisins. Á ég að vera að taka inn einhverja fagfjárfesta eins og Eyrir. Kostunum við þá mögulega að þeir geta látið meiri peningi í eitthvað síðan meir. Eða á ég kannski að vera að taka inn engil sem að taka alla sem peningi sem hann búin að áætla í einhverja fjárfestingur og dreifa milli 3 fyrirtækja og aldrei eftir að fá meira frá honum. En hann verður alltaf með þar þannig að selur hann út eða hann selur sjálfs út, eða kaupir hann út. Þannig að þetta eru pælingar sko, en eins og ég segi, þú veist, það voru mér fannst við vera rosalega heppin að hafa fengið utan á komandi mann ekki sjálfan fjárfestan endilega inn í stjórn. Fyrir mér, þú veist, það meikar ekkert sens að vera að fá aðilinn í stjórn ef hann ekki að fara að gera neitt nýtt. Ef hann bara að fara að sita þarna og flækja allar ákvarðanir, þú veist, þá getur hann alveg tekið varasæti og sleppti að vera að stækka stjórnina. Það er mjög mikið vesen að stækka stjórnum einn mann. Og það bitnar alltaf allt á mér. Þannig að og síðan fengum við inn hennar bankamann og ég svona business-minded sjálfur, sko. Þannig að hann heitir Ármann Þorvaldsson, við getum alveg opið með það. Og er mjög góður gæi og hann bjóst ekki við því að þetta er maður sem rak Kaupþing í London að hann myndi nenna standa í einhverju veseni með einhvers sprotafyrirtæki. En hann mættur inn okkur í einustu viku. Niður á skrifstofu og funda með okkur, vill gera þetta, hringi sína kontakta. Ég veit ekki hvort það sé fegin að losna frá þessu bankaumhverfi eða hvað það en það allavega mjög jákvætt að sjá það sko. Þú vístir þér á hvernig þið lentu í vandræðum með hluthafasamkomulaginn og annað slíkt. Þetta er ekki 3 svona vandræðilega fundi. Hvar finnst þér helst skóinn kreppa? Mér persónulega alltaf myndist vanta mér umræðu og þroskaðar umræðu alla þessa kovenanta og fyrirmannana og hluthafasamkomulaginn og allt það. Hvar finnst þér helst skóinn kreppa? Sko það er forgangs, að tala hvaða hluti af samningum það er sem flækist. Það er kaupréttarsamningur og forgangshlutafé fjárfestisins. Það var í rauninni bara ein grein sem við gátum ekki sætt okkur við, eða gátum ekki sætt saman Og það var þá aðalega stjórn og hluthafar. Stjórnin vildi gefa meira eftir, hluthafarnir minna, eins og alltaf. Og og í rauninni fjárfestirinn vildi bara fá sinn rétt sem var eðlilegur og þetta var bara spurning hvernig við myndum útfæra það. Orðarlega séð sko. Og endilega ef þið viljið kíkja á svona hluthafasamkomulag þá bara tóku ykkur nafnspjaldvöndur og getur bara sendt mér mail og ég skal senda ykkur þetta NSA plagg. Og fyrirgeðu, þetta er erlent fyrirtæki sem ég var. Voruð þið byrjuð að fara til Englana, voruð þið mjög fastmótaðar hugmyndir það hvað ætla að selja stóran hluta og fylgja nýtt? Já, sko við vorum með max, við vildum ekki selja meira en 20. Þannig var ekki fyrstu ráðan, það myndi ekki með, já. Þetta var nú ekki alveg það gott, sko. En og við vildum, við höfðum þessa verðhugmynd á hlutaféð þegar við fórum af stað og það gekk eftir bara. Þú veist, ég held að það vill engin fjárfesti vera að koma inn í fyrirtæki fyrir minna en 50 milljónir. Þú veist, það vallaðis virði ekki ef að fyrirtæki að stefna eitthvert og það sem gekk með okkur, þú veist, það er eitt stór galli við fyrirtæki og eitt stór kostur. Gallinn sá að það er erfitt að selja þessu vöru og hún hefur ekki verið seld áður. Kosturinn sá að við erum með alveg fáránlega sterkt tím á bakvið fyrirtækið. Við erum með 13 manna hóp sem er leiðandi í heiminum á þessu sviði sem hjálpar okkur. Þannig að þetta tvennt svolítið vegur upp mót okkur öðru af þessu leyti sko. Þannig að en eins og ég segi þá fengum við þessi sambund að þessum fjárfesta í gegnum fólk sem við þekkjum. Ég veit að það eru margir sem hafa spurningar og þess aftar og við höfum líka reynslubolta eins og frumkvöðul frá MTT og Remo og frumkvöðul frá Nox Medical og það væri fróðlegt fyrir ykkur að geta spurt þau en þið þekkið allavega andlitinn og geti gengið að Óla og Hilmi og svo er hann fjármálastjóri hjá okkur, hann Jón Hreinsson, að hann er líka ákaflega góður í að aðstoða við verðmæta fyrirtækjum og þess aftar. Svo að að gera bara nýta ykkur þessa aðstoð. Af því að það var minnst á starfsorku áðan, þá má ég nú til með að benda ykkur á hann koma hjá Nox Medical.
Þetta er maðurinn sem á hugmyndin á starfsorku og kom með hana til mín. Við erum bara útfærslu tólið sko, en hann átti hugmyndina. Svo að það eru margir sem hugsa fallega til þín, komið minn. Heyrðu, en ég þakka bara ykkur fyrirlesurunum fyrir frábæra fyrirlestra og ykkur fyrir komin og vona að það hafi haft gagn og gaman af.